E drommi drommi pipi 'e mamma e drommi drommi pipi 'e mamma e chi ti drommi t'as a fai manna ma manna manna ma manna manna e chi ti drommi deu t'arregalu un'ou de pudda de fai fruciri E candu s'ou at essi fruciu e andare a fai una pillonedda, sa pillonedda s'at a fai manna, ma manna manna, ma manna manna, e candu at essi un'ou de pudda e nd'eus a tenni una cedda 'e pudda, e candu is puddas ant essi manna Ddas eus a bendi po s'angionedda e s'angionedda s'at a fai manna e nd'at a fai brebeis meda. Ma immoi dromi pipi 'e mamma chi ndi besseus arricus meda e nd'eus a timi po si ndi furai e immoi dromi pipi 'e mamma chi babbu tuu est a traballai. Saluri, beni benius a Furriadroxus Literarius, eus inghitzau gratzias a Enrico Putzolu Eus inghitzau, lassa puru sa chitarra piga impera su microfonu Enricu ca inghitzaus a lestru cun Furriadroxus Literarius, oi tengu, seu prexau, tengu a su costau miu unu collega. Depeis scì ca cun Enrico feus sa feus cosas meda, ma tra is cosas chi feus dognunu nci nd'est una chi est sa matessi, Issu puru traballat in d'una radiu e fait informatzioni in sardu, a comente a mimi etotu. Enrico, conta·sì unu pagheddu calincuna cosa de tui, de aubi benis, est sulcitanu, ma si ddu strogat Enrico. Seu sulcitanu o meurreddinu, ita si imperat a nai? Est mellus a nai meurreddinu, a mimi mi praxit de prus. A mei praxit meurreddinu, cun sa E, un'amigu miu Mi strocit sempri chi nau maurreddinu ca est sbagliau ca fiat sa manera chi imperaiant brabaxinus po si ndi strociri, narat issu. Ma no apu cumprendiu beni s'arrastu, su s'arrexini de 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 custu fueddu, ma mi praxit ma m'acostumu a nai aici. Deu seu nasciu in Iglesias, apu pesau in Gonnesa Apu studiau me in is iscolas de Iglesias, deu seu perito chimico, non c'intrat nudda cun su chi fatzu deu, e nimancu sa sa chimica c'intrat prus nudda in Sardigna. Parit ca no, o c'intrat pagu. C'intrat pagu. E a pustis de is de is iscolas apu cumintzau a studiai, giai in iscola apu cumintzau a studiai sa chitarra, Difati is ùrtimus annus fiat prus su tempus a sonai in Piazza Sella sa chitarra chi no in Chi aintru 'e iscola. Chi circais, unu chi seis circhendi unu peritu chìmicu, non circhei a mei. Non ddu tengais presenti poita no, non si podit agiurai. E nudda, giai dae dae pipiu m'arranguaiat meda, mi praxiat is sonus de fueddus sardu, circamu de cumprendi is ajajus chi fueddaiant intre insoru in sardu, circhia de stroci calincunu fueddu, ma in familia mi firmaiant, sorri mia mi naraiat ite che gaggio parlando in sardo e m'ant sempri unu pagheddu firmau Finas a chi poi, candu femu unu pagheddu prus matucheddu, su sardu at ricumintzau a pigai prus prus istrada e intzandus apu biu finas in bidda mia aiant cuncordau cursus de sardu chi apu frecuentau dae sa Bertula Antiga E chi m'at agiudau a cumprendi de prus cumenti su su sardu andat scritu, ca ddoi funt arregulas, ca ddoi funt grammaticas, e cumenti cali chi siat limba normali de su de su mundu. Mi praxit meda custa custa frasia chi Enrico at imperau imopagora, una lingua normali. Diaderus, deu no m'apa no m'apa stancai mai de de narri ca su sardu est una lingua normali. Normali, podeus fai, nai cali chi siat cosa in sardu, no est sa lingua po arremonai is cosas de unu tempus, is cosas becias, no est sa lingua po fai arri sa genti o po po nai fueddus maus candu seus inchietus, podeus fai cussu puru chi calincunu ddu 'olit fai, però podeus nai totu, deu tengu gosu mannu, sa cosa prus bella chi apu fatu in custus annus, nd'apu fatu meda, apu tentu su gosu de ddas fai e sa fiducia de sa genti chi chi m'at chi m'at donau custa possibilidadi, ma candu m'ant nau ddu fais unu cursu de informatica in sardu? Cali barrancus nci funt? Si podit fai su cursu de informatica in sardu e dd'eus dd'eus aparixau. Est de importu puru po cumprendi finas su lessicu de s'informatica e de sa tecnologia, chi nosu connosceus de s'italianu ma chi lompit de s'inglesu, poita is inglesus ant fatu sa tecnologia e e si lompit cussu linguàgiu de cussa de cussa genia, de cussa trassa. Est craru. Enrico, Duncas, seus faeddende de su sardu, dd'as, ddu connoscis de sempri, dd'as intendiu de piticheddu. Dd'apu intendiu de piticheddu, mancai no. T'ant nau ca non furat bellu chi tui dd'essis imparau, poita duncas non imparasta s'italianu. S'italianu, innantis su s'inglesu, perdonaimì. Poita s'inglesu ti serbet po traballai. Esatto. Infatti traballendi cun su sardu. Traballaus totus in inglesu in Sardigna, no? Però chi imparas s'inglesu agatas traballu. Aici aici nos ant sempri imparau. E intantis custu t'apu presentau comente unu collega, ita fais? Strogadu mellus a is amigus chi funt ascurtendi-sì. Seu lòmpiu a traballai cun Unica Radio, si podit nai? Craru chi si podit nai. Chi est sa radio, sa web radio de s'Universidadi de Casteddu, poita a dolu mannu po issus e po mei puru non tenit is frecuèntzias analògicas, traballat sceti me in internet, ma ofrit unu bellu oferit unu bellu servìtziu. Emu pigau parti a is provinus, cumenti si podit furriai in sardu provinus? Ma provinus, emu pigau is provinus e ddus apu ddus apu passaus. E intzandus est giai de un'annu, un'annu dae gennargiu de de ocannu chi seu sighendi in custu traballu Mi lompint is notìtzias, su gazetinu in italianu, deu ddu furriu in sardu, dd'arregistru e si ddu torru a intregai. Duncas in su web puru, mo bandu contra contra mimi, contra s'interessu cosa mia, però agatais fintzas a Enrico in sa unica, in custa web radio chi est unica radio, chi est sa radiu de s'Universidadi de Casteddu, nci funt is novas in sardu chi ddas aparixat in sardu unu amigu de de Gonnesa, de su Sulcis, e custu fait prexei, poita a bortas funt, intendeus sempri atras boxis e atras variantis, inveci. Atras boxis chi a mei personalmenti non mi strobat, però unu campidanesu chi si potzat cumprendi in totu sa lacana mancai dexit mellus. E ddi est, intendeis sa boxi de Enrico, forsis calincunu T'at giai intendiu, ah là est cussu, mo t'at biu de sa cara puru, sa cara de Enrico ca i est. Duncas no est no est sceti custu, intantis Enrico contasi tui ses unu piciocu giovunu, a un'omini si podit pregontai puru cant'annus tenis, anzi no no cant'annus tenis. Seu acanta 'e lompi bintinoi custu sàbadu. Non tenis mancu trint'annus, non tenis mancu trint'annus. Mi dd'ant nau sempri de prus. E at essi sa brava. E ma candu fia minori puru. Ascurta, ca imperu nc'est de de su sardu intra bosartus? Tui cun is amigus fueddas in sardu o in italianu? Deu apu connotu Me in is ùrtimus tempus is amigus po fueddendi su sardu mancai po mèdiu de Facebook, mancai me in is pàginas dedicadas a s'imperu de su sardu, aundi ddoi est genti cumenti nosu, curiosa, chi bolit imparai fueddus nous, chi si bolit ponni a cunfrontu, chi bolit amanniai su lèssicu. Ma intre is amigus de bidda s'acostumaiat pagu, cun unas cantus de amigus giai. Circastis de s'allenai fueddendi su sardu, poita no est costumu de dònnia diri. Intzandus mescamenti, prus in is ùrtimus tempus, po mèdiu de Facebook. Adiritura, ita ti podis nai adiritura, non ddu sciu. Dipendit de sa fràsia. Apu connotu unu piciocu francesu chi at istudiau su sardu Candu biviat in disterru. A pustis de ai studiau su sardu s'est innamorau de sa Sardigna, de totu, de cultura, politica, de totu. At imparau su sardu e e pustis est lompiu in Sardigna e nosu si seus connotus in Facebook scriendi in sardu, ma perfetu, prus, mancai forsis prus de nosu, unu unu sardu standard est tentu. Craru, e in antis de fueddai de unu sardu standard, nd'eus fueddau atras bortas, ti 'ollu fai una pregunta chi forsis apu giai nau atras bortas innoi in Furriadroxus Literarius, candu bandu a traballai cun is piciocheddus fueddendi de su sardu, una lingua normali, Candu lompat sa classe de tres in is medias funt giai matucheddus e matucheddas e faciu custa custa provocatzioni, est una pregunta però est una provocatzioni puru, e nau a is piciocheddus nau, si ti praxit una piciochedda, dd'est a cumbirai a bessì cun tui, si dd'est a nai in sardu, giai totus nant, deu si dd'ia narri puru, ma a parrimentu miu chi si ddu pregontu in sardu cussa mi scrocoigat. Intzandus circu puru s'atra parti, ma ascurta, unu piciocu, unu piciocu chi ti praxit, unu bellu piciocu, propriu. Provai in francesu chi est prus romanticu. E ddas faciu a is piciocheddas, ma chi cussu ti narat, bessis cun mimi saburu a merì, passu de ti ndi pigai, Nossi, poita chi mi ddu narat in sardu po nai ca no est in seriu. A parrimentu tuu si podit fueddai de de amori, de sentimentus in sardu. Ellus. Una intre is prus bellas cantzonis de amori chi chi connosceus, mescamente in Sardigna, est Non poto reposare, a esempiu, no? Chi est una poesia de amore bellissima. Su fatu est ca in su costumu generali su sardu est stetiu postu a banda de su sciolloriu, de is fueddus maus, cumenti festis narendi primu, de sa cummedia sarda mancai, de de Lapola, seus acostumaus a is personaggius comicus chi fueddant in sardus e chi funt sempri pigaus dae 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 s'idea de personaggius de bidda no, chi si faint arriri, dogna bidda tenit unu personaggiu e dogna personaggiu tenit sa bidda a palas. E intzandus mancai po cussu chi connosceus immoi ferrit mali, ma non ddoi at nudda de faddiu a dd'imperai po cali chi siat cosa, anzi, chi benint a mei a mi fai una proposta in sardu deu mi scallu completamenti. Mancai fessit. Mancai fessit. E as fueddau in antis de custu atobiu cun d'unu piciocu chi francesu chi est stetiu innoi, stimat su sardu, dd'at imparau e imperais unu standard. De standard a Furriadroxus Literarius nd'eus fueddau meda bortas, mancai sa trasmissioni furrit in medas argumentus. Cali idea tenit Enrico Putzolu de su sardu standard? Pregunta dificili. Su sardu standard est, cumenti dogna lingua natzionali, est pretzisu, est necessariu. Proita, torraus a s'esempiu de su francesu, cali sardu iat a depi imparai po benni a fueddai su sardu in Sardigna? Su sardu de Casteddu, su sardu de Orgosolo, a batire su cocu, su sardu de Nugoro, su sardu de de cali de cali lacana? Est pretzisu a tenni unu standard chi potzat spainai su sardu in su mundu e chi potzat ponni finas a a tretu de politica cummerciali, de politica linguistica, de si fai cumprendi de totu su mundu, non podeus essi. Poi andat beni dialetus, variantis locali andant beni po fai poesias, po fai cummedias, po si cumprendi paris me in is biddas, ma in unu documentu uficiali, in una carta uficiali cumenti podit essi unu cuntratu, de una banca, unu cuntratu de unu mutuo, dd'arricherit unu standard chi siat su matessi dae nord a sud. Intzandus ei. Poi sa pregunta chi chi stupat dogna 'orta est, eia, ma cali sardu? Su sardu po mei est unu e tenit unu lessicu chi andat, chi si podit cuncambiai cun criteriu, craramenti, e cun is normas chi scint is linguistas. Deu non mi pongu a fai su linguista poita non apu studiau ni lingue, ni glossologia, ni nudda. Tui ita studias Enrico? Deu immoi is urtimus studius chi apu fatu funt cussus de musica e. Sa passioni po sa musica t'at fatu manera de fai atobiai totu. Alliongia unu pagheddu totu. At pigau unu pagheddu totu, o sa passioni de o su sardu chi in dogna aranti alliongiat a sa musica e. Però inguni s'atobiat totu su. Si, si, esatamenti unu pagheddu totu. Beneus, mancai a su sardu ddi torraus, beneus a sa chitarra, as nau ca in is urtimus annus de iscola in Igresias t'agatànt prus in Pratza Sella, ma no, brintat a iscola puru, su piciocheddu s'est diplomau, est stetiu est stetiu bravu. Chitarra e lingua sarda. Chitarra e lingua sarda. Ari moviu meda sa musica, cumenti femu narendi, su discorsu de sa lingua e ari agiudau meda finas a imparai su sardu, poita medas fueddus de is cantadas de Franco Madau, a esempiu, no non ddus cumprendemu, ainnantis preguntamu a babbu e mama e mancai non ddu scidiant mancu cussus, poita non fiant prus acostumaus a dd'intendi Poi a bellu a bellu ditzionàrius, circhendi de cumprendi sa pronùncia, finas a s'allenamentu de s'origa, intendi, no? Poita nosu naraus, eh ma custu no est su sardu miu, e ca est ca ses pagu acostumau finas a intendi su sardu tuu e a ddu imperai, e cussu ca non cumprendis mancu su sardu de is atrus. Craru. E si parreus totu pratzius, ma est sa propriu cosa, a fortza de imperai custa custa làcanas nd'arruint. Una pregunta chi Ti ses acostau a sa lingua sarda cun cursus aparixaus in bidda tua e meno mali ca nci funt stètius. Ita idea ti ses fatu de custu mundu de sa lingua sarda, fintzas de cussus chi funt cunsideraus is espertus, de genti pratzia, de genti chi nci arrennescit a traballai totu, ita idea ita idea ti ses fatu? Est un'avolotu cumenti dogna arrexonu, cumenti cali chi siat arrexonu fatu in Facebook. Ca dognunu ndi stupat a maistru de calincuna cosa e totus s'atripant. Non ddoi est mai, si ndi scapiaus finas dae sa linea de s'argumentu, de sa realidadi e ndi bessint sentidus chi no apodant nudda poi cun su discorsu, no, poita depeus lompi, cali est Nosu arrexonaus, atobiaus un'arrexonu po lompi a una conclusioni, a una poita boleus, teneus una politica po lompi a unu certu tretu. E ddoi funt cussus chi funt, chi tenint aficu, interessu a ndi bogai una lingua natzionali e cussus chi de limba natzionali e de natzioni e de cultura particulari sarda non ndi 'olint intendi. E intzandus mancari diat andai beni chi su sardu abarrit pratziu e chi non si cumprendeus pari fueddendi sa sa lingua nostra. Ses passau acanta acanta. Seu passau acanta e forsis Acanta acanta de una lacana. No no, de un'argumentu chi borei pigai. E ti ses passau acanta acanta, fui nendi, de sa lacana de limba sarda e natzioni sarda. Indipendentismu. Unu chi est amantiosu de sa lingua sarda est indipendentista? Allora, deu mi seu acostau, a in antis non non mancu dda calcula mancu dda computaia sa s'idea de s'indipendenzia. Poi apu tentu un'esperienza in Milano, apu biviu un'annu in Milano po studiai musica E innia mi ndi seu agatau de totu unas cantus de diferentzias intre milanesus, pugliesus, cixilianus, sardus, fiant, si cumprendiat meda finas me in su linguàgiu, mancari fueddendi totu italianu, ma italianu regionali, cumprendestis, deu cumprendemu ca fiat totu un'atra antropologia. Finas. E giai de innia apu incumintzau a averiguai is ideas de istoricas de s'indipendentismu, po cussu chi ndi potzu sciri, po cussu chi ndi potzu cumprendi e fendi una circa istorica, no po mi ndi fai un'idea, poita deu non seu politicu, non seu economista, Non potzu tenni ideas craras a pitzus de custas chistionis, ma assolutamente sa Sardigna est una natzione e s'Italia no, poita s'Italia est una crobara, una allobada de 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 ex stadus, de natzionis, de popolatzionis diferentis e prus che totu sa Sardigna est propriu unu paradigma istòricu a intro de s'Itàlia, poita ca tenit una limba cosa sua, unu pagheddu sderrocada immoi, tenit una cultura istòrica cosa sua, teniat finas s'istatus de natzione, finas a chi no ant fatu sa fusione perfeta de sa cali ce ne pentimmo amaramente, dissero, iant nau is chi dd'iant apariciada. E intzandus ddoi est custa diferèntzia manna e forsis su su discursu de sa lìngua, sa chistioni de sa lìngua dd'at afortiara, dd'at afortiara e ddi donat finas sa fortza de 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 sa raxoni, de sa rexoni. No sciu chi mi chi No, no, eus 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 cumprendiu. Torraus a sa lingua sarda, a politica, a sa politica linguistica. Cai funt, a parrimentu tuu, a parrimentu tuu, is ainas chi si podint imperai po spracinai diaderus sa lingua sarda? Poita depeus arreconnosci in custus annus de cosas ndi funt fatas meda. Nc'est un'impreu bonu in is social, sempri de prus sa genti scriit in sardu. Deu nd'apu fueddau de pagu cun professor Diego Corraine e issu mi fait a cumprendi una cosa, castia comenti cunfroma a dexi annus fait sa genti scriit sempri de prus in sardu e scriit circhendi de imperai una regula, sciri ca esistint regulas e pregontant e si curregint Po narri, sempri de mancu atobiaus genti chi ponit sa doppia T. Ma si si. Cumintzant a cumprendi. Sa doppia T non s'imperat in sardu. Cussa chi si narat in italianu Q di quadro, in sardu non s'imperat. Est sempri de mancu, seus biendi. Is campidanesus funt cumintzendi a cumprendi cumenti andat imperada sa xexa. Totu at essi a tenni, a sighiri a imperai custa. A ddu intendi, a ddu biri imperau e intzandus ti donat finas s'autoritadi chi chi ti ponit in conca de chi est una lingua normali su sardu e intzandus dda imperas. E funt aumentendi puru cussus chi bolint imparai su sardu, chi si presentant a is cursus chi funt spratzinaus, chi si ndi faint, si ndi faint fintzas a pagamentu. Una 'orta tocat a andai a is cursus chi si faint a indonu, andasta poita furat giai totu pagau E duncas mancai andasta, s'atobiant dexi, binti, trinta personas candu custus afortunaus. Imou invecias nc'est genti chi est disposta a fai dogna cida un'atobiu de duas o tres oras po imparai sa lingua sarda. Est una cosa chi si spracinat in totu is edadis, in totu is classis socialis. Ma cai funt, a parrimentu tuu, is ainas de imperai po spracinai sa lingua? Allora, est de importu mannu s'idea personali de is personas de si ponni in giogu e de fai custa cosa, però a dolu mannu est lassau totu a s'initziativa privada, naraus aici. Non ddoi est aficu meda dae parti de is istitutzionis, cumenti acuntessiri mancari in Catalugna, cumenti acuntessiri in Galles, cumenti acuntessiri finas in Friuli. Deu m'arrigordu custu gennargiu apu pigau parti ad un'atobiu in Nugoro apitzus de sa de generalmenti de sa cultura e de sa de sa politica sarda, aundi si fueddaiat finas de limba, de s'imperu de sa limba, de su spainamentu de sa lingua. E custu friulanu aiat betiu is computus apitzus de de is investimentus e de su traballu chi faint. Issus faint televisioni in sardu, ma meda, furriant is film in sardus, is cartonis animaus in sardus, radio meda e iscola, in iscola su, femu nendi sardu, friulanu depu nai, in iscola in iscola imperant sa lingua veicolarmente, imperant su friulanu po fai letzionis de matematica, si no est de geografia o cali chi siat materia. Chi poi custu bolit nai non comente seus fendi nosu progetus de binticuatru, bintises, bintot'oras in totu s'annu po una classe in totu sa scola. Bolit nai ca sa geografia. Non si imparat su sa filastrocca in friulanu. No, non est cussu. Bolit nai ca sa geografia in Cabudani dda ingitzaus, dda feus cun sa lingua sarda E in mes'e làmpadas dd'acabaus e totu su chi est passau cumenti insignamentu de geografia est passau cun su registru linguisticu po nosu at essi su sardu. Cussu est friulanu e est una cosa simpli, prus che totu, torraus a imperai unu fueddu chi giai oberau oi, normali. Normali. Ma spetat a totu a sa fortza politica e a sa e a is istitutzionis Candu tenint diaderus custu aficu. Su fatu est che candu mudat sa politica linguistica mudat finas s'economia. E intzandus mancari istrobat calincunu custu chi custu ecuilibriu si ndi scardighiri unu pagheddu. Enrico no est economista però tocat tocat dogna tanti ddi passat acanta is argumentus poi si ndi torrat. Seu curiosu, intzandus seu sempri ligendi, sempri circhendi de. Torra po calincuna cosa no est cosa chi mi spetat, no est cosa no funt argumentus cosa mia però est aici, est aici. Tira sa perda e cuat sa manu. Tira sa perda e cuat sa manu, poita non mi tocat a mei. Però est berus, poita s'imperu de sa lingua poi tocat totu una filera de de argumentus e. Cumenti naraiat su maistru miu, unu fueddu chi imperaiat sempri. Professor Orrù. Professor Orrù, unu sciacu mannu de dinari moviri, unu sciacu mannu. Est craru chi cun unu imperu diversu de sa lingua fintzas sa publicidadi s'at a podi fai in sardu, duncas mudant totu is linguàgius e is maneras fintzas de de fai marketing e su matessi marketing turisticu si nd'at a depi fueddai in atra manera e fai cun atras formas, ma non seus imbentendi nudda, ni deu e ni Enrico. Cosa chi chi funt già est già acontèssiu in atrus logus aubi is lìnguas de minoria non funt lassadas aici a una parti e imperadas po fai calincuna cosa po Paschixedda o Pasca Manna o po o fai mai de folclori, no, est imperada in atra manera. Difatis, su chi nau deu est, non non depeus, su sardu no est su strexu antigu de nonna chi teneus in bella vista apitzus de sa giminera, de che benint is parentis de atesu, là cumenti fiat, cumenti fiant is tempus. Su sardu depit essi castiau cumenti s'aina de su crasi, poita in su crasi is sardus ant a imperai su sardu po ndi po ndi otenni profetu. Oi benint totus, cun sa limba allena podint benni totus in Sardigna a fai economia a pitzus de is coddus de nosatrus. Ma imperendi su sardu, chi no est po calincunu francesu abistu su Amigu tuu? Depeus essi nosus, no? Is meris de sa richesa E tandus finas is meris de su profetu, de su profitu. Banda beni, seus incarrerendi a sa serrada fintzas de custu atobiu de oi de Furriadroxus Literarius chi eus fatu cun Enrico Putzolu, chi est issu puru un'operadori culturali, nau operadori culturali non po po ponni impari totu su chi Enrico puru fait, in su sensu ca traballat in s'informatzioni, in sa comunicatzioni, ma est musicista, duncas s'impignat in su mundu e traballat in su mundu culturali, in su mundu artisticu. Deu ia narri de serrai in bellesa, comenti eus obertu beni, e deu dea torrai a a cumbidai a pigai sa ghitarra. Est passada sa fantasia. Mudada sa fantasia. Provaus ita mi ndi essit. Prova. Ma custu, ma poi Est andada totu in diretta? Seus in diretta. Comente dias esser cara 'e luna in su tempus chi fus una janedda. Si finas oe in die as sa fortuna de parrer de autonzu una meledda. Fus reina mancari fiura. Cun sos ojos infustos de lentore, deo subra sas nues de sa duda, in chirca de abrandare su dolore. Sos fizos chi connoschen s'orfania sun che sos fenos in s'istiu. Che fiores in tempu de traschia, trazados dae s'unda 'e unu riu. Che fozas a su 'entu de tramuntana. Amus lassadu sa domo e su coro. Dae tando tue as tancadu sa ventana. Finas su sole cun sos rajos de oro. Saludende m'at nadu inoraona, Fizu meu ti siat sa partenzia, sa bona sorte ti fetzat corona. Comente chi mi tenzas a presenzia. E gràtzias, gràtzias meda a Enrico Putzolu po custa presenza oi a Furriadroxus Literàrius, gràtzias po custa introdusidura e custa serrada chi s'at arregalau e a bosartus gràtzias de essi sighiu oi puru Furriadroxus Literàrius. Enrico gràtzias. Gràtzias a bosatrus, gràtzias de coro. A bosartus puru gràtzias de coro. Adiosu. Adiosu.